Tere! Jõudsid kanalile Eduardi autovideod. Eduard minu nimi ja nagu sa eelmise video kommentaarides palusid, siis siin on sulle video käigukastidest, nende hooldustest ja eripäradest. Läksime! Niisiis, käigukastid. Ja et see video ei tuleks sulle selline tund aega igav monoloog, siis lõikame selle video 2 jupiks ja keskendume täna ainult siis automaatkastidele ja nende erinevustele ning manuaalid koos oma neetud kahemassiliste ooratastega jätame äkki siis kuhugi lähitulevikku. Ja lähme edasi siit juba siis puhtalt automaatidega. Aga enne üleüldse küsimus, et mis asi on käigukast ja mille jaoks meil seda vaja on? Proovin hästi napisõnaliselt selle ära seletada, et ei hakka päris loengut tegema ja ma olen üsna kindel, et sa tegelikult ka tead seda. Aga vaata, sõidad oma autoga, tavaline olukord, autokiirus on 50 km tunnis, vaatad tahomeetri seierit, näitab sulle 1800 pööret, sõidad kiirusega 100 km tunnis, on endiselt 1800 pööret, aga auto sõidab ju 2 korda kiiremini. Võt siin tulebki mängu käigukasti maagia, sest käigukastis on siis meil käigud, ehk siis põhinevad need ülekandearvudel ja on neid seal meil siis 5, 6, 7, 8, täna juba isegi on 10 kastid olemas, veokitel on ammu 16 ja nii edasi, aga tüüpiline sõiduauto automaat käigukast on meil sükene 5 kuni 8 käiku. On ka veel teisi variatsioone need käigukaste, millel nagu siis nii-öelda ei olegi käike, on igasugused robotiseeritud kaste ja võtame siis ükshaaval kõik need erinevad automaadid siis luubi alla. Ütleme, et on kätte jõudnud see äge hetke, kus hakkad soetama omale uut või järgmist autot, teed kuulutuse lahti ja eelistad näiteks automaatkäigukastiga autot. Siis siin on päris keeruline olukord, sest et automaate on olemas päris mitu erinevat tüüpi. On meil robotiseeritud käigukastid, on meil variaatorid, on otselülituskastid ja on siis nii-öelda puhtad automaadid. Kasutajale otseselt sellest midagi eriti ei räägita. Sina istud autosse, sul on seal see ilus automaat käigukastile omane PRNLD või on mingeid teisi kombinatsioone, aga istub sul seal automaatkast, sina valid drive'i ja auto sõidab. Mis moel ta seda tegelikult tegema hakkab, mis protsessid seal käigukastis sees juhtuvad ning mis loogikal see kõik töötab, need ei saakski enam erinevamad olla. Ja lähme juppaaval, võtame esimeseks siis robotiseeritud käigukastid. Need on oma olemuses ja konstruktsioonis 100% manual käigukastid, ainult siis seda vahvat liigutust, mida sa käega siis pead tegema, seda teeb sinu eest väikene robot, kes on paigaldatud otse käigukasti külge. Sidur, jah, seda juhitakse ka elektriga, aga siduri ketas, siduri korv, kui reegel on kõik üks ja seesama nagu manuaalil. Ja leiab seda kõige sagedamini, vähemasti minu kogemuses, väiksema prantsuse tehnika pealt. Ja alates igasugustest berlingodest ja vot sellistest masinatest, seal on see üsna levinud tüüp. Mis on plussiks sellisel käigukastil? On kindlasti see, et ta on automaatidest kõige odavam ja tema töökindlus on üldiselt väga hea, kuna ta on ikkagi ülekanne kui selline toimub ikkagi klassikalise manuaali põhimõttel. Seal on hammasrattad sünkronisaatorid, aga kuna seda kõike tüürib robot, siis sellist nii-öelda hambasse lükkamist või liiga kiiret või liiga aeglast käiguvahetust seal ei teki, et kõik on automatiseeritud või robotiseeritud. Küll aga ei ole see käigukast mitte 1 gramm mugav. Võib-olla sellisel, ärme nüüd liigselt stereotüüpidesse lähe, aga ütleme sellisel pensionäri sõidustiiliga autojuhil tõenäoliselt ei ole sellest väga mingit probleemi. Aga kui sa tahad ikkagi nagu linnaliikluses nagu dünaamiliselt liikuda, näed mingit vaba kohta ja proovid sinna sipsti rivistuda, siis sel hetkel, kui sa vajutad gaasi ja seal elektronid ja moodulid lõpuks sinu otsusest aru saavad, siduri rakendavad, vale käigu välja sikutavad, uue käigu sisse panevad ja kuna sul on ikkagi ka gaasipedaal põhja surutud, siis võib juhtuda, et see käik esiteks vahetatakse ära päris märgatava viivitusega
ning teiseks su auto teeb mingisuguse väga umbmäärase sükse liigutuse, küll ta proovib nina tõsta, küll ta hakkab noogutama alla ning samamoodi ka käigu vahetusel, kui see robot sinu ees seda käiku vahetab, siis kipub olema autos ikkagi see hetk, et justkui nagu autokooli õpilane teeks oma esimesi sõite. Et kipuvad need kastid sükest janti tegema, et ma tean, ma olen ise kunagi Citroeni esinduses töötanud ja nende käigukastide siis kalibreerimine ja seadistamine oli suhteliselt igapäevane töö, sest et inimesed tõid oma auto, nad ei olnud rahul sellega, kuidas kast käike vahetab, kuigi tehniliselt olid need kastid sisuliselt korras. Järgmine nimekirjas on kindlasti variaator. Ja see on hästi huvitav süsteem. Jah, see on oma printsiibilt täpselt sama käigukast, nagu on rolleritel, ka nendel rollerautodel, mida ma ei taha üldse autoks nimetada, aga hea küll, nad on olemas, me ei saa kuidagi selle vastu. See on teoorias, on see üleüldse maailma kõige parem käigukast, sest et nagu nimigi ütleb, ta on variaator, ehk siis tal on varieeruv ülekanne. Kui tavalises käigukastis on see siis robotiseeritud manuaal või täiesti nii-öelda siis tõupuhas automaat, mis töötab õliturbiiniga, seal on sul käigud ikkagi fikseeritud teatud sellises numberväärtuses ja see süsteem on selles mõttes jäik. Ja hüdromuhv annab siin mängumaad, aga ülekande arv on mehaaniliselt fikseeritud. Variaatoris seda probleemi või asjaolu üleüldse ei ole. Seal on siis igale mootorikiirusele, igale koormusele ja ka autokiirusele siis võimalik seda ülekannet varieerida absoluutselt lõputus vahemikus, et ja ka sellelt väikeselt animatsioonilt sa võid näha siis, kuidas sisend ja väljund võll omavahel siis suuruseid muudavad ja tekitab see olukorra, kus sul on siis lõputu hulk käike või täpsemini siis mitte ühtegi. On olemas päris palju variaatoreid, mis näitavad ka display peal, et mitmes käik on hetkel rakendatud, aga see on selline tarkvara nali, seal on lihtsalt kokku lepitud siis need nii-öelda astmed, et millisele suurusele on parasjagu siis need koonuskettad välja läinud, et põhimõtteliselt võiks programmeerida sellele kastile sisse kas või 50 käiku, aga see oleks lihtsalt tarbetu. Küll aga variaator selles mõttes jah, idees peaks olema ju maailma parim, praktikas mitte nii väga. Esiteks on see sõidukogemus üsna selline kummine, sest et sa istud autosse, mõned drive'i sisse, vajutad gaasi, mootor saavutab mingid teatud pöörded ja siis ta lihtsalt püsib seal samal ajal, kui auto hakkab nagu edasi liikuma ja tekitab sükse natukene nagu võõra tunde kogu selles kiirenduses. Ja olenevalt veel autost ja ka tema mootorist, et kui selle masina helisolatsioon ei ole just parim ja mootor ei ole ka just maailma kõige vaiksem, siis tekitab see üsna töötu undamise ja ei ole nagu eriti meeldiv sõidukogemus. Küll aga vähenõudlikumale kliendile super lahendus. Kolmandaks kastitüübiks, võtame täna neli siis vaatlusele, neid on tegelikult veel ja on hübriidid ja siis on veel, aga need on 4 põhilisemad siis, mis on sõiduautode juures. On siis meil otselülituskäigukastid. Volkswagen Audi grupist tuntud kui DSG, Audi maailmas rohkem kui S-Tronic, loomulikult siin on ka omad variatsioonid, aga see on nüüd selline huvitav kombo, mida vähemasti siis DSG puhul tehti, on see, et meil on ühendatud manuaali robustsus, efektiivsus siis automaadi mugavusega, sest et see DSG või S-Tronic või siis ütleme otselülituskäigukast, seal on täpselt samamoodi nagu manuaalis, reaalne jõuülekanne käib ikkagi klassikaliselt hammasratastega, on seal olemas meil sünkronisaatorid, laagrid, käiguhargid, kõik see lugu, aga tüürib seda asja robot sinu eest, aga mitte sellisel moel, nagu see käib siis sellel robotiseeritud manuaalil. Siin on käigukasti ikkagi radikaalselt teise konstruktsiooniga. Tüüpiliselt on meil otselülituskastid ka 2 siduriga. Ja automaatkastis on ka sidurid, ka variaatoris on sidur, siis sellel mehaniseeritud, robotiseeritud mehaanikal, sellel on sidur, neil on kõigil sidurid. Ja puhtal automaadil on neid üleüldse 1 miljon tükki. Aga otselülituskastil on tüüpiliselt 2 sidurit, toimib see selle põhimõttega, et
mis iganes käiku sa parasjagu vajad, ütleme esimest, kui me hakkame kohalt võtma, esimese siis sektsiooni sidur avaneb, robot lülitab sinu eest sisse esimese käigu, sa tõstad jala piduripedaalilt, masin hakkab liikuma, siis juba tüüritakse teist sidurit ja käigukast valmistab ennast ette siis teise käigu lülituseks. Mehaaniliselt on see käik juba lülitatud, kuigi sa sõidad esimesega, siin tulebki see 2 siduri mäng. Ja nüüd, et minna esimeselt käigult teisele, käigukast lihtsalt vahetab sidureid, kumb siis parasjagu rakkesse tuleb. See annab ülikiired käiguvahetused, aga samal ajal käigukasti see nii väga ei tambi, sest et füüsiline lülitus hammasrattalt hammasrattale juhtus juba palju enne seda ning sina saad kogeda ainult välkkiiret vahetust ja sisuliselt katkematut veojõudu. Ning 4. tüüp, tänaseks juba väga tihti kutsutud ka kui klassikaline automaat, see on siis, ma olen ka siinkohal selle vanakooli austaja, see on siis see õige automaat. Siin on meil hüdromuff, siin on meil siduripaketid, meil on siis hüdroblokk, mis on tegelikult ka teistes olemas, aga nii nagu asi siis käib. Ja tõsi, neid käigukaste hakkab täna järjest vähemaks jääma, sest et see nii-öelda klassikaline õli peal töötav hüdrauliline puhas automaat, ta jääb oma efektiivsuses natukene nendele robotitele alla, et kas me räägime otselülitusest või mingist muust lahendusest, aga ta ei ole nii tõhus. Küll aga nad on endiselt alles ja kasutuses, sellepärast et nende sujuvuse ja jõutaluvuse vastu ei ole midagi panna nendel teistel variantidel. Et kui otselülituse saab veel ehitada viisakat jõudu taluma, siis variaatori puhul on siin suhteliselt juba kehva lugu. Ja see kõige puhtam manuaal, mis on lihtsalt robotiga, seda ei ole mõtet panna suurt jõudu taluma, kuna kui tema teise otsa koliks mootor, millel päriselt ka jõudu on, siis see kast jääks talle lihtsalt lootusetult aeglaseks ja keegi ei tahaks sellise automaadiga sportautot omale üleüldse osta. Mis veel on teema nende nii-öelda õigete automaatidega? Nende suureks plussiks on loomulikult see, et nad taluvad kõige rohkem võimsust, seal on teatud konstruktsiooni momendid, mis seda siis soosivad ja on nad ka kõige sujuvamad. Tõsi, on nad ka kõige kallimad. See on kastide üldine kõige prostam ülevaade, aga süveneme nüüd siis käigukasti probleemidesse. Tihtilugu, kui ollakse siis valiku ees, et milline auto soetada ja ütleme, kui ongi valik veel alles mitte nüüd konkreetse automaadi tüübi vahel, vaid näiteks üleüldse kaalume kas manuaali või automaati, siis vahel saab automaat eelistuse just sellel põhjusel, et siis ei ole vähemalt seda nõmedat 2-massilist O-ratast ja neid kalleid sidurikomplekte, et saab nagu lihtsamalt hakkama, et hea küll, et teeme iga 3 aasta tagant seda kasti hooldust ja mis seal ikka. Aga kuidas sa võid siin näppu lõigata, sest et enamus automaatkaste kasutavad seda sama 2-massilist O-ratast. Näiteks PSA grupi peal siis robotiseeritud manual, kuigi neil on olemas ka 8 HP kastid, aga siiski see tüüpiline. Sellel robotil on sul 2 massratas, siis variaatoritel kindlasti on sul 2 mass, kui me räägime diiselvariaatoritest, otselülituskastid, DSG või S-Tronike on ka 2-massilise O-rattaga. On erandeid, aga ma räägin näidetest, millega olen mina isiklikult kokku puutunud ja ainus, mille puhul ei kasutata 2-massilist O-ratast, on siis see nii-öelda see õige automaat, see suure hüdromuffiga. Aga probleemide poole pealt, näiteks kui alustame sellest samast robotiseeritud manuaalist, millel on ka koodnimetus kui automaat, eks ju, ja seesama O-ratas on sul probleemiks, siduri kulumine on probleemiks ja siduri kulumise probleemi all ma ei mõtle seda, et sidur saab otsa, vaid siduri kulumistempo ei kipu olema täpselt selline, nagu siis käigukasti juhtplokk oletab või eeldab. Need samad remondid, millest ma enne rääkisin, mida ma Citroeni esinduses pidin tihti tegema, ei olnud mutrivõtmega remondid, vaid tõepoolest võtsid parklast kliendi auto, tundsid, et see sõidab nagu kalapaat tugevas laines.
ajasid masina garaaži ja sa ei võtnud välja mutrivõtmeid, vaid sa ühendasid külgedele diagnostikaseadme ja tegid siduri siis uuesti kalibreerimise, et masina õpiks ära, et kus maalt tegelikult sidur jälle puutesse läheb. Ning sõltuvalt sõidustiilist ja autokasutusest see päris jupiks ajaks jällegi aitas. Aga jah, suuri mehaanilisi probleeme tegelikult ei ole. Kõige suuremaks probleemiks võib-olla tooks välja selle tohutu uimasuse ja üleüldiselt ebamugava tunnetuse. Kui võrrelda nüüd premium segmendiga. Loomulikult ka tuim automaat on ummikus ikkagi mõnusam kui see supisegamise tegevus, aga see selleks. Variaatorid. Sa issand. See on kategooria omaette. Jällegi, teoreetiliselt peaks olema tegemist maailma parima kastiga, sest et mootor saab töötada alati just talle kõige mugavamates siis pöörete vahemiikes, mis tähendaks siis paremat kütusekulu ja kõik muu tore. Praktikas see nüüd nii ilus kõik ei ole. Ja mis on variaatoritel nagu võib-olla probleemiks on minu arvates on siis tugevuse varu. Kui me võtame selle variaatori mingisugusele keskmise suurusega sõiduautole, kus on näiteks ilma turbota bensiinimootor circa 100 kilovatti, ütleb 80–100 kilovatti võimas ja mille juhid ei eelda mitte mingisuguseid sportlikke ambitsioone, vaid tahavad lihtsalt vaikselt kulgeda punktist A punkti B, võib-olla seda läbi tiheda liikluse teatud hetkedel ja ei taha nagu lihtsalt mõelda ega keskenduda sellele, mis seal autos nagu toimub, et tõmbad rahulikult oma drive'i sisse ja lihtsalt sõidad. Põhimõtteliselt ei ole tegemist ju paha asjaga. Küll aga peaaegu alati, kui seda sorti kastid ära minestavad, siis on probleem nendes koonustes ja ketis, sest need on elemendid, mis seal sees ka päriselt vihaselt tööd teevad ja koormused on seal ikkagi päris rajud, sest et see kett kannab ainult oma servaga ja igasugused, ütleme, käru tõmbamised, raskel maastikul sõitmised, need on kõik väga ebasoovitavad tegevused. Lahjal sõidul kestab iseenesest üsna viisakalt, kui on hooldatud, aga sellest räägime veidi hiljem. Otselülitus, käigukastide hädad. Jeerum. Kui me võtaks näiteks 7-käigulise Audi S-Tronicu, mis siin kõrval praegu mängib, sa vaata, milline raketiteadus on sinna käigukasti sisse ehitatud, kui palju operatsioone igal jumalama sekundil juhtub selleks, et üks neetud käik ära vahetada. Tuleb üks sidur vabastada, siis on vaja seal selektor kokku lükata, käik sisse rakendada, see omakorda tähendas 3 erineva solenoidi tööd. Nüüd on vaja täpselt õigel hetkel eelnev käik vabastada ja uus käik rakendada niimoodi, et ei tekiks 2 käigu vahele tühja kohta, aga samas vältida hetke, kui 2 käiku on korraga sees. Juhtmusvält esimeselt käigult teisele vahetus, aga juba mingisugune 8 operatsiooni on käigukasti sees ära toimunud. Ja mis on seal häda? Loomulikult siduripakk, selline vahva tort. Olen kunagi teinud sellest video veel kliiniku aegadel. Jätan siia lingi kommentaaridesse, et saad seda vaadata. See tort loomulikult kulub ning veel on probleemiks jällegi manuaalimeeste poolt palavalt vihatud 2-massiline hooratas. Miks on seal tingimata see 2 mass, kuigi meil on ju automaat, aga vaata, tegelikult päris automaat ei ole, meil on ikkagi mehaaniline käigukast, mis on automatiseeritud. Et see 2-massiline ratas ikkagi mängib siin rolli, aga sellise 2-sõnalise kokkuvõttega, siis see 2-massiline hooratas on laias laastus vibratsioonileevendi, mis teeb siis mootorist tuleva jõu sujuvamaks, et käigukastil oleks sellega lihtsam tegeleda, sest mootor tegelikult sammub peale igat silindri plahvatust, toimub väikene siis selline nurkkiirendus ja seda ei ole nagu väga nagu automaatkastil siis, või üldse mis tahes käigukastil tervislik neelata, aga see on teine teema tuleviku video jaoks. Mis veel võib otselülituskastidega juhtuda? Olen ise näinud sükest kurba lugu, kus kastis sees õlid segunesid, sest et Audi peal tuntud S-Tronic 7-käiguline käigukast kasutab rohkem kui üht õli ning need õlid on erinevates sektsioonides ning üksteisest eraldatud.
kui sektsioonide vaheline tihend peaks saba andma, õlid segunevad, siis tulemus on selline, et su sidurikorv näeb 1000 kilomeetri pärast välja selline. Kahjuks kogetud olukord, väga jõhker oli seda lahendada, aga jällegi ma räägin lihtsalt, mis seal toimub. Ning siis on neljandaks siis au ja kiitus puhas automaat. Ja mis on temal probleemid? Noh, loomulikult kõik, mis liigub, see kulub, ükski pole igavene. Üheks väga suureks probleemiks siis sellel nii-öelda täisautomaadil on, nii nagu ka teistel käigukastidel, on hooldus. Väga paljudel neist täna enam ei ole antud üleüldse hooldusvälpa. Ütleme, kui sul on sellise käigukastiga auto ja sa lähed margi esindusse, sest et mutrivõtmikene läks armatuuris põlema, on aeg, siis 99% juhtudest käigukastis keegi õli ei vaheta, sest et kirjas on, et see on Field for Life ja et eluaegne. Ta tõepoolest ongi eluaegne seal sees. Tähendab see lihtsalt seda, et kui selle kastiga tuleb esimene probleem, siis on tarvis terve kast välja vahetada, sest see on seest kõik juba hakkliha ja seega õli ongi eluaegne. Kui sa ei ole oma käigukastile hooldust teinud, siis jah, see vajab hooldust. Täpselt nii lihtne ongi. Rusikareegel alati on, kui sa oled soetanud omale kasutatud masina, mille kohta sul ei ole vett pidavat ajalugu, siis on palju odavam teha kõik hooldused kohe ise ära. Rihmad, filtrid, õlid ja see on siis nii mootoris kui käigukastis, kui tagatihvris, kui sul on näiteks 4-viooline auto. Ja kõik siuksed asjad tuleb silmas pidada, sest et ennetav hooldus on alati kordades odavam kui remont siis tagajärgedele. Kuidas sa aru saada, et su käigukast võiks hooldust vajada? Ütleme, igasugune jõnksatus ja köhatus on omaette vihje. Tõsi küll, ka normaalselt töötav käigukast võib mingi hetk väikse jõnksaka teha, ja seda kipub olema just nendel kastidel, millel on väga palju käike. Näiteks ütleme 7 ja 8 käigulised kastid võivad olla mehaaniliselt täiesti korras ja nad ei vaja veel hooldust, aga mingisuguse jõnksaka võivad ikkagi teha. See võib juhtuda sellises haruldases olukorras, et ütleme, sa oled varbaotsaga kiirendamas, masin on ütleme seal kiirusel 62 ja käigukast saab aru, et meil eriti kiiret ei ole, me võtame väga sujuvalt hoogu. Ja ta on olukorras, kus ta siis on, ütleme, sõidab 4. käigul ja juba valmistub siis 5. käigul ülituseks. Aga võt just nüüd täpselt sel hetkel, kui hakati 4. vabastama ja 5. sisse viima, siis sa andsid järsult gaasi juurde. Ja nüüd käigukast peab siis ruttu 5. pealt hoopis tükis 3. peale hüppama ja siis selle 4. ka lahutama ja ta võib natuke hulluks minna ja võib käia väike jõnks. See ei ole veel mingi rike. Küll aga kui ka ütleme ühetaolisel sõidul hakkad jõnksa tundma, siis on midagi pahasti. Näiteks proovisõidud, kui mina olen ütleme endale valimas autot või aitan kellegile teisele autot valida, siis automaatkasti puhul soovitan alati teha 3 proovisõitu. Ütleme süke paigalt siis 100-ni, 120-ni, nii kuidas liiklustingimused võimaldavad. Ühel puhul siis nii minimaalne hoovõtt kui vähegi võimalik, et sõna otseses mõttes varba otsaga ja proovida tunnetada, kas lülituste vahel toimus mingisugust jenkat või mitte. Teine on mõistagi siis poole gaasiga ja 3. on juba siis täisgaasiga kiirendus. Ja kui kõikidel nendel tingimustel mingisuguseid võõraid helisid, mürasid, jõnksatusi, raksatusi ei käinud, siis võib pidada seda kasti elusaks. Küll aga ei ole see mingi garantii, kui kaua tal läheb enne, kui ta lõpuks valge lipu heiskab. Aga millist käigukasti siis eelistada? Väga hea küsimus. Üldiselt ei ole siin jällegi just väga palju valikuid. Kui me räägime sellisest, ütleme, keskpärasest autost, moodsast masinast, siis üldiselt on tal siis variaator või on tal robot või mingisugune 3.-4. tüüp automaatkasti. Sul kui reegel ei ole siin valikut. Mõningatel autotootjatel on näiteks niimoodi, et ütleme mootorid seal 1.4, 1.6 on ütleme siis robotiga ja ütleme 2.0 edasi on siis puhta automaadiga. Aga see on pigem siis, kui me räägime autodest, millel ka on reaalne mootorite valik. Täna ju mootorite valik kahaneb järjest rohkem kokku
ja eks tootjagi ole motiveeritud sellest, et võimalikult ühetaolist toodangut teha, et hoida oma kulud nagu madalad. Aga mida siis näiteks mina ise valiks või ei valiks? Ma kindlasti ei valiks variaatorit ja ma kindlasti ei valiks siis seda kõige algelisemat automaati, mis on siis robotiseeritud manual. Need kaks ma jätaks välja, otselülituse ja puhta automaadi ma võtaks, kuigi jah, tõepoolest nende pidamine võib olla mingil ajahetkel oluliselt kallim. Küll aga sõidumugavus ja dünaamika ületavad minu vaatenurgast mäekõrguselt neid eelmist kahte. Selline oli siis minu põgus ülevaade erinevatest automaatkäigukastidest. Jah, ma tean, et ma jätsin siit suure hulga infot välja, aga ega me ei ole siin ka siis ütleme sellised inseneriakatised, et me võiksime kõiki neid momente piinliku põhjalikkuse ja täpsusega läbi arutada, aga tahtsin sulle lihtsalt teada anda, millised on üleüldse käigukastide tüübid ja missugused on siis võib-olla kõige põhilisemad probleemid nendega. Loodan, et video oli sulle õpetlik, said midagi uut teada. Kindlasti tuleb varsti jälle uut materjali, teeme siis järgmiseks need neetud kahemassilised toorattad ja manuaalkastid, kuigi ära unusta, et kahemassilised toorattad on tihtilugu ka automaatide küljes, aga siis võib-olla saadki teada täpsemalt miks. Seniks kuniks aga mina tänan ja näeme peagi!